Lawv tab tom nyob saum lub tsev thab pem na, nrog cov hluas nkauj Hmoob. Nyob saum no mas saib mus rau nram lub tsev na, saib mus rau zoo nkauj tsis zoo, txij kaj siab kho siab kawg na. Zoo tiag tiag. Yeej txaus siab tias nej yuav nyiam xwb xwb li na, nej yuav nyiam tej thaj tsam no xwb xwb li na. Saib no, nej yuav nyiam xwb xwb li na. Tej no na. Mus nrog hluas nkauj sib tham mas. Mus nrog cov hluas nkauj tom qhov tham na. Txaj muag ib yam nkaus thiab. Kuv xav tias nej tsis txaj txaj muag na. Lus Fab Kis mas raws li kuv paub mas nws yeej nyuaj thiab. Kuv tsis paub lus Fab Kis. Qhia lawv kawm lus Mes Kas. Koj xav kawm lus no? Koj xav kawm lawv lus dab tsi na? Kuv qhia hais tias nej xav kom kuv hais dab tsi, kuv hais li ntawd ua lus Mes Kas. Yooj yooj li los. Lawv tab tom sib qhia lus Mes Kas na. My name is Vam Meej. Vam Meej. My last name is Xiong. Kuv yog xeem Xyooj. Xyooj A Meej. Xyooj Vam Meej. Xyooj Vam Meej. Tsis yog. Vam Meej xeem Xyooj xwb. Tab sis tam peb Xyooj Vam Meej mas lub xeem ua ntej. Los, ces kuj yog Xyooj Vam Meej. Vam Meej. Kuv twb tsis paub. Paub tias, xav tias Hmoob ib txwm muaj lub xeem tom qab ne. Yog. Zoo nkauj tiag tiag na. Ntxim lom zem thiab ntxim zoo saib heev. No saib mus rau tom no zoo nkauj tiag tiag. Lawv tab tom hais tham pem. Li no nyob zoo sib ntsib dua na. Vam tias thiab cia siab tias nej yuav nyiam tej lub teb chaws no thiab. Ces no sib ntsib dua lwm zaug. Sib ntsib dua. Kuv yog Koob Tsheej xeem Haj, koj yog leej twg? Kuv yog Vam Meej xeem Xyooj. Zoo siab tau ntsib koj thiab.